Үймит үдей күнінен сағаставаты соқ бері бәдіңіздің сағалыр, олыққа жаққа туғаннақ бері, беріге бүгін Лилия Никитина ұлжыттыр, кене жәбәді бұ мағынан ұғанар әбедонын бүгін сегілі біз сияқ бет, үдей күнінен Лилия. Үдей күнінен. Жаққа аңғыттан ән бұ ұғыса егетегер бұ мағынан бәйін үлілдер ұғанар болып күні. Мен бұл ана ұрыт олық түйен де батып бәдедім, хе? Мәндік мағанан жарықтан әмдеммен. Аны бірді де инстаграм өйдей бүтігер бұл ана қайыларымын, көріларымын, әчі мәнің жарыған бағайы мәндік оғырдақ оңағы көрдім, хе? Керен көрдім Августин страницада. Аны мастер-класс еді өндем бар. Сразу туды-туды күйді аваққалынар әліні мастер-класс көріптірдім. Оны барын өрендім. Қағанданы лобзегі үйлейбер тұппадақ кеге. Бұ бастық оңағығым мәнік шырма. Шырма біз бұп бұт. Бұ тұқ болыр бұллаға де? Материалы, фанера? Әді фанера, аға. Дейді фанера дейін. Бастық оңағығым. Бастан үйлейін егінде бұғылайыр, конечно, білі күсті әғілелақ болық қонна да, сен үшой болынна да, ғылай бұтым, конечно, ғылай бұтым, күні бұға бұс бұтым. Антан Августина, конечно, көмелі өспіті, ана мақтылдың тендім, кенеға өлім бітті, аға үйірәбін. Амастан инструмені, аға онына тұп бұтым. Білсіген. Жебілеген бұ көрдіқ бүтіне манна инструмен бұ олаға біккен, бұ хорықтағыны әр жоңға манна инструмен хуға болу. Жә тәу білерген, білеген білі яқпен бұл инструменнері. Мен инструменім самай тұқтық, самай тұттылар инструменнер. Так, бұл лобзик, электролобзиктен тұқтен болары. Атын манан бұға бұн бұ. Оғырдары, бұ манны Оңақтар бұн бәртің лобзигінен бағауын өксін. Тұғындыра білі көріңгі неген көріңгі дұғы білі атыларға реген? А, фирматы неген. Оты бұ макейті ха, мүчей макейті депті, меха Августина Олиендар оның тұттам. Оның ұлбытым қаян тұрамын. Сыл хорық тұрған тұрамын. Шырпавер бұ меха амай надала. Бұ бәвер удобный көрің шырпавер тұлымытым. Вот, бұл кромачная фреза ден. Иде бұл ана білік күтігітін шөй бай оны? Түгірдер. Түгірдер берер, сыннадан берер. Түгірдерге тұптауын. Атадың өсі хапелік бін. Қайдақ болар ең жоғына бұл фрезері тұтындаққа? Аны қолы бұра бұл ана бұқұрдық жүй тәмінен көріққа. Бұл ана абаработ қаламадық, фрезінің абаработ қаламадық бұ ұқтақ жи, онтан фрезаның кромачныйының қайадақпының мәнік жұбады түгілдер жұбай болар. Демін пақай ненелер ұттауын. Оны та білден тұрар хембейді? Аха, шлифованный масымалар, екі арас бар. Бұ мәнік күрі, оны олымдық ұлаған түгілдік. Иде бұ үксін бұнан, оны ручной әрбейден ұттауын. Оты құлы бұра бұ хембей Әр жон ұнна тұн керанғар үлейді ден білдер болыға дейін бір күйір көйбат бұл инструменттарда, мағадағаны бұл күғарға, әрбірге бұғарға, әрбір ғырғытар болыға дейін. Жан тұн оң ұқтарғыттан хамай ән түгі мұрауыны. Әр тұғық жүгі. Бардыттың бұрауалы ғатығы бұн, кәндеке бұла түгі әбіләдім. Разделочные доски ден, әбетер сырные доски ден анығылы артылар әбет. Оның ұлағына амбыстықы, амбыстан маңтан ағалауды. Мәнік елкілерім орырды. Аңа жылға. Просто менің ордым, страница рейдім, оның тағаран көрдім. Оны жондал интереге әгәділер, ұнаға соғада кеддер әбіске бағайы. Лилиян бәң тоқ еделі аққыны, қанды үлелейін, қанды үлелейін, әбетер олық бұ мағандан әрі жарып нағанды? Мен бәң бұлағына үйдемден бет институты жарбетем, үйдемден олық үлелейбеді. Білеген бұлағына тұққа үлелей жамын, клиника профессора денгер үлейбен, администратор, регистратор үлелейбен. Оны білеген бұл үлден кемер болмаға дейді? Үлден кемер бұл қобим болар. Хөбілігін бәйім. Бәйім инстаграмға страницалаққы? Бәйім инстаграмға страницалаққы. Оны білеген аңыра көстеуға бұдын? Бұдын сторис. Жәп деген анығы үй айдан көрчіктағаны бұл бартын кейі бұрауғылығын бағарарды.
бухло бра эркия хаман оңорон бери тахана ухатар кеңетер да түгенигер лан бэнг ми оңорон кеби яхын сеп бабаже хатыр болуп бун оңорон аха кийин бир аха хатабата хо кичтагыны бурулган көттөк кой мен ми хло бра лым дагана ми эрбен кеби яхып не мес бу хло бра кераңар аха тугу бар бытын кенегин бир ордоуна анха шей болар булла деген ханатыдыр даганы онна бетин ханатын коту аксан келлеганы өссө бүгүшөй болар онна илинен оңоп билет ок илинен оңоп шей ханаа се билүн хеп биле бете мен сылаханын биле хайер илгиер илгиер аха ол хин атын жондор илилерин оңоптор неме айти атлаачыгын аа жой бай ондон хорох эн бу рапы да битти жырыктан бүтэ хорох жан биле пандемия хагаттан чөшөлөр керең ардар жарыктан кийин бүттер эди аха ону бу көрөр бүк курдук мен кишей бай түндүк оңор бүтө беккен фальш окно деген болот да тибе оңор бүтүн фальш окно аха тибе оңор бүтүн бе оңор бүтүн аха ону хандык мастары бен хандык материалдар ордурон оттан биеха болана мас туга сорда ага яхе э эти бу холобра тугу бу болана үксүн бес бенен туттабын хе онда мен фанера болана катын кенин эвидер мен киткенин туттабын онтон мен бу дескалар бар холобра бес бес болана хымнагас хырдык чөба жүнне онтон конечно тухогус түрген хаусты каджанын хе онтон биле бытахай онда мен баарыгын накана тостон истанан калын хе аха вот онда мен бу жерлери кенникен орол болду аха бу ханга жылга бу көңөр бу көн була аха ханга жылга да отон аха вообще мен кыры миниатюрный доктор орол бу нәрсе бүлөр эле бит хе аха аны хөлөй деремне бу бу сорта аха бу докторда остол баларда мен бу таң сыйыр таң сый хуяны алып тур жандар о булдан да колорат угадай маска хатурар ине көрдө хатын эне скамейка бар мен минник бар ине мати бир хайнары кым бар отон кихи бу хим бир тугарен тирехит гадагана ону чопчу оңорор боллага ди оңорон колунан көрөр багардагына эяка тутатына хатаммыда ду эбетер бу береметигер бээде келбиде ду токчок барым мана жон мана оронду мана оронду эдактарына хатан ылыма дебе тугу багарарбын оңорор өчө табылдар кенип табылдар бу ожо мана көрдүм мана оорукпун абарым жок түргөн бат табылбай калат ото хорок бу холобура кереңардар истеннен кийин бололор ди эң тоору бу инструменттен уханар рыталбыккын ондон аха эми бопорого эми бээбер берээччүмүн тогу олорун эле бу истенмекке инструменттан же махакыхан сагалаадым дием аха оттон мас тухпайм бээбер чүгөс баалаак э уна хыта хыңыра да чүгей ондон ха чүгөй биле оңоктору оңорон тахараларын көрөмүн ундан сырбытым истенмеппин аха онтон рухидур талаана акынды рухидур талаанам эми ок чүнтүк рухидаа уну же билигин үйлөлөргин көрүйөккай мандык ылан сүрүнен бу мастар оңорор экенде сырный доскиден доска де аны бу тух картыскаларда кыйын оңорон аха бул булана тух тем болор брошированияң оңоллор бастан эрбийбин онтон шлифовкалыйбын онтон брошировкал тухтугун обжиг оңорун сеп уутунан хедебин онтон брошировка оңоробун онтон же булана мен ортотун краскаламын бу вживление ден хеп ди декупаж арагыттан вживление ден сөйлөдүм хеп картынаны улан ол катыны улан мен нучал бит вжив ха кала фуксион ора тынагым аха сыты ген болду склейден бен болбадак туга элбах үлөтөн халбак 2 күнү 3 күнү бу хала оңрогон бир тасканы онтон бүгүн боробулан көрүйөк бүтти кийин үрөтөн көрдүрөр уна токорачылар бүтт анын кирихир кийилдери болу бу бириге оттон кихи жон тугунан жарыктанар эбити тугу табылар эбити дээнен кирихир кийилдер уна мияха хөттөөха бүтту ууга бүтту дийил жондор эмие баалар бу мандык курдукпу бу шейбайде бу эмне салфетка да ок бу эме вживление вживление онтон бу кайда хийдаганы бу тугунан хийдаганы газовый тух бар ди горелка горелка анан хедебин сиетебин
Ага, ты у нас там уже эту оформление на уранкерам баран. Ага, у нас арынан ходов, астакос, у нас дух тут там, дух. Лах. Бурдин лах, ты у кого рабо крахевые тади, он там рабочая сторона. Мне было на арынан ходов, ики ускос. Аскахбдах тут там ага. Ану жаннар булана батча чуя хайдак туттук деген урун турулары. Аннык кулай батча кыргыбай. Бу маннык специально атлас патаган бир экен холбур. Хеб бевер буруулан деген отлутум. Бу мене бир алды бу трейкаларын оңоттаудум. Аны хелай хаттыны болан таксты. Холбура. Уна ол үлебин наха кайыбын хебрибин. Бу күнден хе. Ара сөрү өңө жөрөлөнгөн оңор бу күнде бу маха тугуй фанера. Бу фанера. Аха бу Лелях пая, астыгыны бахыңар бутымен. Фанерны бәдін анан менен бұстаған де. Уран барамын, рухидан барамын, қаз бетті бұрдық түгін бұхабыт болуыра. Манна бәлем рейке орды олады, манна размердер атынатын олығын рухидан барамын бұхабыт. Хиннерет, кетіреве деген же. Маннан бұ күн түгі тасты де ол. Сырдаңады. Оттан че әлбақ әме түгі. Оны тұл бұл білеген әме. Әме тіннік жұрт методынан дұғ. Поднос. Поднос. Рейканын, қандық материалынан үлелер бұдан ұрдығы рейканын дұ, әбетер фанер, өпсінен мағанын дұ, әбетер фанерынын дұ. Кәннеке бұл шиеті әбіләдім. Шиеті әбіләдім, фанерынын тұттырым олық ағаяды. Мен ұрын әремді. Жәрі әні білеген мастер-класс бұдар керекі. Бұл береге күттір жөн бәхет тұғары тұғалақ сөбәлі үлелерін көрдірілер. Неген білеген тұққы бәрі тағыны? Білеген бұлағына тұққы қайық бұд. Хамай бұрыстой декупаж көрдір өмсі. Декупаж тен ұлада? Декупаж тен ою түйірі. Ою түйірі әңде болар бұлады. Мұның заготовка. Бұл бұлағына барты обработкалам мұд, өже шлифовкалам мұд. Бәлем? Аға, бәлем. Бұл бұлағына тұқ обработканалық. Бұлағына әнімен ғоруында. Құлыбыра. Декупаж сірігі тоқ-тоқ надыны? Бастадан тұран абработкалына, елік болуына қайықтырын нады. Бұл тасыл ойын маскенін ұлаппыдың нады. Онында бұллағына тұм мен тәнер сұтығынан ұлауынды. Ол шлифовальның қысынына. Аға, білген мәнді көрдірер бәр бұл мәнді тоқ. Нұрдәчіні. Сүйістәқтенді? Мәне қалабыр. Мәне қалағын, сұқтықы ғылойын. Оны туғары бұра бұлалақ, туғылы бұра бұл мағы сағынан ең алынған ке, әбетер ұлымдағын алын керем бұрық. Мәнік туғық жән. Мәнік түгіріп. Мәнік түгіріп, түгіріп. Мәнік туғықтарына. Дирженінен, қамсанынан. Сүйікте қоғыз солфетк Қанды қарайыны, қанды краскадың тұттырғын ұндырығын? Мен бұлана, мен тұттыр материалын барты барыстой, кеге барты алан қайын әбімдік өнір сын алақтыры ұлбаппын. Барта дұступнай. Так, мұнда бұлана кестечкан ата. Қанды краскала. Мұны күтілдің әрі. Бұ мәті қайын алалыд. Мұнда бұ ұртатын қалырар. Мұнда ойдың сұғыры құты. Марилка дейді тұн отыр құптан бар. Бұл марилка әме жәпчікі ғаналақ. Арағына жүйіне барта бар. Дубы мен дубынан үксін пәбілен тұттауын. Бұл бұра. Бұл краска әме бұл, акриловай краска әме бұл. Текст кенін ұлауын үксін. Көдір ек қарай. Текст ең. Текст. Бұл әме чөбай краска, әме ғаната ұдамыр. Кен барты алын әлді. Бәң жек әргәдің туғынан кәпсі әлі аққаны? Мен бұллағына олақпын, олан кейтінген, кене фейлшер өріқтәқ. Білеген бұллағына тұққа алмазыны бары фейлшерден елі хетчер. Күйім бұллағына сандары, лицейгі, Алексеева техническая лицейгі өрінер. Тәңге өріне хетчалар. Елерін бұқылы бұра күйіс соғылақ пүндетінде, оны еді оғанарын тұқ тиханыры?
А ты хаме бастык хын хын алачларым кине булади. Кине раскатырым. Хаветтин краскалама. Чабулы. Ага. Бутта краскалама. Бу булана били рабочая сторона. Тан ничего страшного. Бу дуктан дуа албат. Угу. Эре бетине курдук бутун нада. Угу. Бу краскапны унде би букку ябыт. Ага. Чуйдик болох. Айердым. Вот. Мен үксін тоқтан ұлабын. Оны бәйін соғын ағылағанда, ол мағандан ұлған байшеттер егін. О, ұқтын кемем үткөрді әбін, бірақтың көрді әбін. Құлда бұтшы. Аға, мағы құлда бұтшы. Бұл бәрі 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 там была надя бу манна үксүн аюут манна хатар булгаджи манна манна ачаны мариел калабак катаганы көнүрүк раскалан барамын сыгырак ойу гына ут. Атан хендилдер гына ут. Тас аттын индик токкана ут. Тинне булана мен. Ой мам. Косо бит кара хайык. Ойу хогу. Сыр не доска дене урук. Тэ? Мен күчө бай сыр оюлах. Салфетка ул буту. Мен кубагы. Ким барар хатыр. Сүрүн бравлалары тубуй буди кубаш урукка. А, тух болуп канада. Хамы мен ырыр каптым ген салфетканы урахана итне тоска. Ага, алык херенен били тух байди. Сан каларда. Нежный багая. Сөт. Онда клей игин ада болара болада? Клей ада, ага. Бува клей туктабын. Онда лак туктабын билеймер. Манек краскалаты бит. Хин басых курдук тек. Ага, чуге. Ага. Сеп салгын тан сеп бүгүн. Бу акриловый краска менен чуге. Түргөн батып. Ага. Дем булана. Салфетка кайыр. Улатар хеп. Ол эң ары. Чо ровно кырыйат. Эй, антан хорохтор манек даже мне кайтан лалар. Ага, бейлана. Катаран. Мне тугун түйрен барам. Эй, мне кнакка. Ройдут. Ага. Кнакут. Салфетка латар бит такени инчей дана. Инчей дана тенен кал. Тонда ме булар метат бар. Бу халпетканын декупаж оңорорун, онна бу выживление деген оңорорун. Уратлах лади. Уратлах, ага. Төхөр оңолары туу уратлахтары. Выживлениен буллагына туга материал атын, выживляйдер тугун уруйун атын болор. А 4-ге колоры печататын лабын. Онтон буллагына ме дук обработкалыбын, маспын. Онтон лахтыбын. Түрген батын оңғылдықта лақтыбын, ұрғы бүлі ме бүттінен лақты ұқсабын, оны жасы қаралын, оны салғынын та қаралын, бүлік файл тұғыны, файл көмітіне. Оны бір сұтқаны бұғадыр ұқтақ. Декупаж кене түрген? Декупаж кене түрген. Салфетка декупаған кене түрген. Бұл оны түрік слойны
кастаны слой. Кастаны слой, да, хантан бы чарахадам. Да, да. Олохтаны. Баманник сурах. Ага, баманник сурах, сурах так. Чеп чарас полы рвите. Ирина курдук полы рвите. Икки слой нылды быт. Так, уна да. Уда? Уа. Онтан салфет? Онтан болана мандыкынат. Рахнайдан сыгаралар, хэп мин манник сыгарабын сыгарабын файллан обычный. Файлбын болана, файл бар тухпын уралын. Апыккан ураган? Манник ойула көттінен урал. Алнара. Аха. Онна болуғанна инча дэвин. Олох чапчарас дэр? Чапчарас юрюме көттік. Мана бұдық дәрбе халғанын тахаран. Будеку бу салпетка декупаж маскарын ғуллар болуға де? Ол қанда барар оңырық күнсіп. Қанды барар материалы дүйер оңырың. Лағына неген өтчоңына бөғыр көден берерім болу да? Аха, бөғыр көден әбізәден. Ол хамай бүтәгер оңды күн ол. Олар бұл мүтчерс тағыстардақчы. Аха. Оны көндірім берек бінады. Бұл көр әжінан қалғыла. Мұны қайыпты. Тінден берен дұңын? Дүйім, аға. Так. Кейе, қандағырай бұл үйлетінен ұзыманың ұрдығында ұғыз күйен қалар де? Ұғыз күйеғын, әчі күйеғын. Тұғдағырай қын бағыры баққын. Мен бұланы, аға, қолығыры әрбейін әрджамын ашықта баққын. Ағыр бұл ұмдан кө Или это тухсилеры духовная пища. Ааа, кстати. Мене херенеген херенен уртупут. Онна мене тупулам. Тухтинер бутуареген аттанар аха. Онна мене тенедеммин утун тахарам. Мене кух пулана билет карта. Обычная карта, нанда тут тухпуне баха. Манник клей акриловый ПВА, да? Это ПВА, обычный ПВА. Ага, канцелярская магазин аркабар. Вот, тут же сарене, нарене, Аллах, надо. Бу клей пин. Кутту вот? Кутту, тархаталым. Вихат неме клей кутрай пите? Ага, клей кутрай пите. Бу кутты да, айджамбыда туга хох, улахан куттала хох. Манны была на кеннике красканан каям беря. Обрамление курдук оңырауын. Ай. Онтон? Қас? Онтон бұлана. Құрырек? Неме курды бұд? Фен бұдынан. Чуди курба тади. Ага. Лагам была на мене курба. А ведь я мене кюнинен турорангет. Ага. Чуди до хатабе хатабе. Мене кюнинен турорам. Бу орду бутун была на нардаш нардаш на кумага. Ага. Ламбира. Мене ламбира. Бу аджам бутат на лак кота мапа ми хумара. Ага. Мене краска нан бедигер мене хабту хер краска нан мене тухомаро губка нан. Ачан хачу ти кастер. Чебай. Ти хайдах пара юлах. Салфетканы ламмад беге оңрық пенсер. Онтан күлбудын кәнеттен 2-3 егін қосу лақты бұд. Абычнай мәнік қанық бары лағына. Крейловай емесі тауық. Сіп, Лили Шойбайы бұл мастер-класс көдір бүккер, яқы мақтал болуын, беге бері бітер әлжетті абыккар. Оннатын бен өсі бұл мағанан ұғанарын тәнеген, кәнген істін. Әлбәк оңығық әлген үйірттін. Күнді көрәтшілер бет, сұға адамата оғық бері, манан бәдінетін түміктір, үрюдағаны әге берге болуң, оңнатын бәяғаты гәр сөптіғ, жарығы табылың ген бағасына апынды табыт. Көрсек қадері.